Ацы бонты дзырддаг сси паддзахадон ансамбль «Алан-ы» алыварс цы райхалинаг фарста сӕвзӕрд, уый. Йӕ бындурыл цы кафджыты студи байгом кодтой, уый ныр сӕхгӕдтой. Цӕмӕн? Ацы фарстӕн афтӕ дӕр бӕлвырд дзуапп нӕ радтой. Нӕдӕр архайджытӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн, нӕдӕр ансамблы кусджытӕн. Цалдӕр хатты ӕрдомдтой дзуапп, фӕлӕ ницы. Аххосджын чи у, уый зын раиртасын у. Хъуыддаг ма Уым ӕрцыд ӕмӕ ансамблы уӕнгтӕ кӕрӕдзийы азымджын кӕнын райдыдтой. Сӕ хъаст фӕхӕццӕ ис нӕ республикӕйы хицауадмӕ дӕр. Уым фарстамӕ ӕркастысты. Цӕмӕ ӕрцыдысты, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Нельзя встречу организовать хотя бы с министром. Мы с министром тоже не можем встретиться. Они и не выходят на Не выходит никто на связь. Ацы ныййарджытӕ ӕмӕ сӕ сабитӕ паддзахадон ансамбль «Алан-ы» бӕстыхайы цур фыццаг хатт не рбамбырсты. Иууылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бӕлвырд дзуапмӕ. Июны сын фехъусын кодтой, ансамблы бындурыл цы кафджыты студи куыста, уый кӕй сӕхгӕдтой. Цавӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ, уый тыххӕй сын ничи ницы загъта. Мах куыддӕр фехъуыстам, ам студи байгом и, зӕгъгӕ, иууылдӕр сӕ сывӕллӕтты ардӕм ӕрбакодтой, цӕмӕй кафыны дӕсныйад райсой. Ӕмӕ кусын райдыдтой тынг дзӕбӕх куыстой. Марина чи Хъыргъаты, уый семӕ куыста, йӕ уд сывӕллӕттӕн дӕтты, цӕмӕй сахуыр уой кафын, цӕмӕй аивады фӕндӕгтыл ацӕуой. Ӕмӕ ӕрбацыдыстӕм иу хатт мын загътой, студи нал и, фӕлӕ цӕй тыххӕй нал и, уый бӕрӕг нӕу. Кӕд сывӕллӕтты искӕй хъырдарынц, уӕд ӕргомӕй ӕрбацӕуӕнт мын зӕгъӕд, мӕнӕ сывӕллӕттӕ хъырдарынц, мӕ студийы хкӕнӕм. Кафджыты студи кусын райдыдта 2017 азы. Фыццаг аз куыста лӕвар. Стӕй уӕд къуылымпытимӕ ӕмбӕлын райдыдтой. Афӕдз фӕцыдис лӕварӕй, стӕй уӕд дыккаг аз къуылымпы кодтой, гармонист нал и, бабуля гармонист нӕй, цӕуын нӕй, ӕхца сын нӕ фидынц, мызд нӕй ӕмӕ ацӕуынц. Стӕй та даулист нӕй, ӕхца йын нӕ фидынц. Стӕй нӕм ам рынчын лӕппу уыди ӕмӕ сын ой цагъта дойл, уымӕн ӕмӕ даулистӕн фидӕн цӕмӕй бафыстаиккой, уый нӕ уыдис. Стӕй уӕд загътам, ӕрӕмбырд кӕнӕм, ӕхца ӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ сын нӕхӕдӕг фидӕм уӕдта. Уӕдӕ цы кӕнӕм? Сывӕллӕтты фӕнды. Йӕ гыццыл чызг уже сентябрь ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Бабуля, когда, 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 постоянно ей дзуры. Ӕмӕ алкӕцы сывӕллон дӕр афтӕ. Цы хабар у, цӕй тыххӕй нӕ сывӕллӕттӕн раппӕрстой? Гыццыл сывӕллӕттӕ ницы мбарынц, уыдон кафын фӕнды. Мӕ сӕ цӕмӕн ракалдтой, ой не мбарӕм мах. Мын дзуапп раттӕнт. Тедеев дӕр нӕм никуы нӕм рацыди. Йӕхи бамбӕхсы, стӕй машинӕйы абады мӕ алидзы. Ныртӕккӕ ахӕм уавӕрмӕ кӕй ӕрцыдысты, уым аххосӕгтӕ агургӕ алыхуызон хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты. Кӕфтыты къорды аивадон разамонӕг Хъыргъаты Маринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ансамбль «Алан-ы» разамонӕг Тедеты Руслан студи кӕй сӕхгӕдтой, уым аххосджын кӕны студийы разамонӕджы. Зӕгъгӕ, дам, сывӕллӕтты кафын кӕй ахуыр кӕны, уый тыххӕй сӕ ӕхца исы. Уыцы иу рӕстӕг студийы кусджытӕ сӕхӕдӕг хъаст кӕнынц, мызд сын кӕй нӕ фидынц, уымӕй. Тедеевы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕмбырд кодтон ӕмӕ сӕ мӕ дзыппы вӕрдтон. Мӕнӕ уын мӕ дыууӕ доулисты мемӕ чи куыста, уыдон мемӕ фӕкуыстой дыууӕ азы бӕрцы ӕмӕ сӕ бафӕрсут, кӕдӕм сӕ ӕвӕрдтон, уыцы хцатӕ, мӕ мызд сын чи фыста, уыдоны ма бафӕрсут ӕнӕ мӕн. Дыууӕ мӕйы дзы Тедеев бафыста уый дӕр тыххӕй. Тыххӕй сӕ бафыста ӕхцаты. Ссыдыстӕм тынг бирӕ, тыххӕй нын сӕ бафыста. Дыууӕ мӕйы фӕстӕ мах бухгалтерийӕ иу сом дӕр нал федтам. Студи ногӕй кусын куы нӕ райдайа, уӕд паддзахадон ансамблӕн дӕр фидӕн нӕй. Ахӕм хъуыдыйыл хӕсты хъастгӕнджытӕ. Фӕлӕ студи дарынӕн та хъӕуы фӕрӕзтӕ, афтӕ зӕгъы Тедеты Руслан йӕхӕдӕг. Кӕд ныййарджытимӕ фембӕлынмӕ не сразы, уӕд махӕн дзуапп радта. Къордтӕ нӕм бирӕ и, мӕ иууылдӕр хца фидынц. Мӕ мӕм цыдысты, мӕ загътой, дам, мӕ сывӕллон, дам, мӕ хца, дам, нӕй, дам, мӕ сывӕллон кафын сахуыр кӕнын. Мӕ зӕгъын, хорз. Ӕмӕ сбирӕ сты. Тынг сбирӕ сты. Иуылдӕр сдысты. Мӕ уже райдыдтой гыццылтӕ цӕуын. Мӕ йын сывӕллон куы рбацӕуа, цы бакӕндзынӕ. Мӕ сбирӕ сты, куыстой. Фыццаг уыди радителтӕ ӕрӕмбырд кодтам, семӕ ныхас кодтам. Мӕн загътам, зӕгъын, ацы мах ницы бакӕндзыстӕм нӕ хцайӕ ӕмӕ зӕгъын, кӕд гӕнӕн ис, уӕд алран дӕр минмӕ рдӕг кӕнӕ мин, минӕй къаддӕр никуы и. Мӕ зӕгъын, минырдӕг зӕгъын, уӕддӕр фидут мӕ зӕгъын, цӕмӕй мӕнӕ чи цӕгъды, мӕ чи кусы, семӕ дон зӕгъын, дӕттут бухгалтеримӕ. Тедеты Руслан куыд загъта, афтӕмӕй студи ӕхгӕнгӕ не скодтой. Ныр дзы хъуамӕ архайой 16 18 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Ома, дам, паддзахадон ансамблы ӕппӕтӕн архайӕн нӕй. Уымӕй уӕлдай ма Тедеты Руслан зӕгъы, ныййарджытӕ бӕлвырд дзуапмӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый тыххӕй кӕй ницы зоны. Хъуыддаг афтӕ ӕмӕ ирон адӕм стӕм, мӕнӕ афтӕ куы рацӕуынц, уӕд хъуамӕ мӕнмӕ сӕм нӕ цӕуынц уыдон. Цӕмӕ цӕуынц паддзахадмӕ, цӕмӕ цӕуынц. Паддзахадӕн ӕндӕр куыст нӕй, цӕмӕй уыдонмӕ хъусой. Мӕнмӕ ӕрбацыдаиккой, ӕз директор дӕн, мӕ сын бамбарын кодтой, фӕлӕ мӕнмӕ нӕ цӕуынц. Мӕнӕ чемӕ чи куыста, уый сӕ нӕ уадзы, уый уымӕн йӕхи ӕвӕццӕгӕн дӕр хъуыддӕгтӕй нӕ зоны. Кӕй фӕнды ӕрбацыди мӕ райдыдта, кӕм махмӕ афтӕ нӕу. Махмӕ фылдӕр хъуамӕ специалисттӕ уой. Мӕнӕ колледж культуры, колледж искусств, институты культуры чи фӕци, ахӕм теттӕ. Фӕлӕ фӕнди, цӕмӕй нӕхи нӕхӕдӕг ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй уыдон ахуыр кӕнын ма хъӕуа, куыд мах кусӕм, афтӕ. Мӕн кусӕм, мӕнӕ йын байгом кодтам 25 уже нам адӕм ис, фондзон ссӕдзӕм мӕнӕ ноябры набор фӕуыдзӕни, адӕм нӕ ис, мӕ кусдзӕн. Фарстайы фӕдыл журналисттимӕ фембӕлд нӕ республикӕйы культурӕйы министр Къубалты Эльбрус. Куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй студийӕн йӕ сӕйраг нысан хъуамӕ уыдаид ансамблмӕ ног кафджытӕ цӕттӕ кӕнын. Афӕдзы ӕрдӕджы фӕстӕ ансамблмӕ райсӕн кӕй уа, ахӕмтӕ. Фӕлӕ куыд рауад, афтӕмӕй дзы ӕрӕмбырд кодтой сывӕллӕтты. Кӕд се хсӕн бирӕ курдиатджынтӕ ис, уӕддӕр сӕ ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ Аланы архайджытӕ нӕма рауайдзӕн. Стӕй, дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр сывӕллонӕн ансамблы бӕстыхайы архайынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕй. Уыцы сывӕллӕттӕ ансамбльмӕ чи цыдысты, уыдон мӕнӕ ӕз сӕ руководитель кӕй хонынц, уырдӕм ис бынат, дворец металлургов, ӕмӕ уырдӕм сӕ хонын, куы куыд кафыдысты ӕмӕ куыд цыдысты иумӕйагӕй, ме архайдзысты лӕвар. Министр ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ кӕй фӕнды, уыдоны бон у сӕ курдиат къорды архайынмӕ бахӕссын. Сабитӕн фадат уыдзӕнис сӕ раздӕры аивадон разамонӕгимӕ архайынӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан.